Abdie. Vision di Abdie. Il Signôr al dîs cussì par Edom: O ai sintût un mes dal Signôr, e un mes al è stât mandât framieç dai forescj. Jevait sù, marcìn cuintri di chest popul, in guere. Ve, jo ti fâs diventâ piçul framieç des gjernassiis, tu sês propit butât par tiere. La superbie dal to cûr ti à imbroiât. Chel che al è a stâ tai forans dai crets, chel che al è lât a stâ in alt, al ripet dentri di se: Cui podaraial tirâmi jù? Se tu vâs in sù come l'acuile, e se ancje tu metis il to nît tes stelis, jo ti fâs vignî jù di lassù, sentence dal Signôr. Se i laris a plombin dentri li di te, o chei che a van a rafâ vie pe gnot, e tu tu stâs li cence scomponiti, no robino forsit ce che ur sta ben? Se a vegnin chi di te i vendemadôrs, no ti lassino dome i raspolons? Ce ben che a àn sgarfât Esaù e sclusignât par ducj i siei camarins. Ti àn tornât a parâ indaûr fin tal confin. Ducj i tiei aleâts ti àn imbroiât. Ti àn vinçût i tiei amîs. Ti tindin la vuate chei che a mangjin a la tô taule. E lui nol capìs propit nuie. In chê dì, sentence dal Signôr, no pararaio forse jù i saveons di Edom, l'inteligjence de mont di Esaù? I tiei valorôs a saran gjafâts de pôre te man, parcè che ogni om al sedi fat sparî de mont di Esaù. Pal macjalissi, pe violence cuintri di to fradi Jacop, tu sarâs cuvierzût di viergogne e tu sarâs svinidrît par simpri. La dì che tu stavis in bande par to cont, i forescj a rafavin dute la sô robe. Forescj a plombavin dentri pes sôs puartis e a tiravin a bruschete Gjerusalem. Tu jeris ancje tu come un di lôr. No sta cjalâ cun gjonde la zornade di to fradi, la dì de sô disgracie. No sta gjoldi parsore dai fîs di Gjude, te dì de lôr ruvine. No sta spalancâ la tô bocje, te dì de tribulazion. No sta passâ la puarte dal gno popul, te dì dal so fruç. No sta cjalâ ancje tu cun gjonde la sô disgracie, te dì dal so fruç. E no sta slungjâ la çate parsore de sô robe, te dì de sô disgracie. No sta metiti sul slambri par maçâ chel che al cîr di scapolâle. No sta fermâ chel che al cîr di scjampâ, te dì de tribulazion. Parcè che la zornade dal Signôr e je dongje, cuintri di dutis lis gjernassiis. Ce che tu âs fat, ti sarà fat a ti. Lis tôs voris a tornaran a colâ sore dal to cjâf. Propit, come che o vês bevût su la mê sante mont, cussì dutis lis gjernassiis a bevaran par simpri. A bevaran, si incjocaran, a deventaran come no fossin mai stadis. Ma su la mont di Sion al restarà cualchidun, e al sarà un lûc sant. La cjase di Jacop e brincarà chê che le àn cjapade. La cjase di Jacop e sarà il fûc, e la cjase di Josef la flame. La cjase di Esaù come la stope i daran fûc e la fasaran sparî. Nol restarà neancje un de cjase di Esaù. Il Signôr al à fevelât. Chei dal Negheb a paronaran la mont di Esaù, e chei de Sefele la tiere dai Filisteos. A paronaran la tiere di Efraim e di Samarie, e Beniamin al paronarà Galaad. I esiliâts di chês schiris, i fîs di Israel, a cjaparan Canan fin a Sarefte, e i esiliâts di Gjerusalem, che a son in Sefarad, a cjaparan lis citâts dal Negheb. A laran sù vitoriôs su la mont di Sion, par fâ sentence de mont di Esaù, e il ream a sarà dal Signôr.